pasaron bonito. Y un día domingo vinieron de allá para acá, como los residentes de aquí de Santa Rosa y los de San Alberto, lo llevaron a Pucallá. Y en esos tiempos venía un cura de Chiclayo los días domingos nomás a hacer misa, pero en latín, porque lo único que él sabía, lo que decía, século, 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 nosotros no sabíamos nada, porque era todo en latín. Y lo bendicieron, y como sabían que esto era mala la huaca, el padre le dijo que lo vean a dónde ponerlo para que tal vez así se calme un poco la huaca. No era ahí su capilla, era en la parte de atrás donde vivía don Rosendo García y doña Julia Bustamante. Esos han sido los primeros fundadores. Y todo el entorno ya vinieron a vivir por acá, por todo el lugar. Y también les digo, por ejemplo, era mala porque yo todavía no nacía. Mi abuelito Catalino Guanambale y mi abuelita Maximina Caraculca vinieron a vivir allá, salieron de San Alberto y vinieron a vivir aquí donde tengo mi casa, donde es casa de mi mamá, ahí. Y una tarde, como a las 5:30, mi abuelito le dice: Maximina, me voy a Pucallá, porque antes no había panaderos que salían por acá, me voy a Pucallá a traer algo para el desayuno. Eso. Y él bajando, porque era puro bichayos y cuncunos y entonces bajando veo una sombra como hombre y le dice a mi abuelita, le dice: Maximina, que alcanza el machete porque hay un ladrón. Ay, corren con el machete, todo, nada, los chopes sin tanto, nada, no hay nada, se fue. Y en la noche comenzó con los escalofríos. Y al siguiente día lo llevaron, porque antes sabían que limpiaban todo. Ya cuando lo llevaron le dijeron que era muy tarde. Y ese día falleció como a las 3, 4 de la tarde. Se lo llevó. Hay que decirlo así, se lo llevó. De ahí hay, por ejemplo, el otro caso de acá, de una niña, porque antes venían, hay que decirlo así, los cholos que le decían que eran norteños. Y a los serranos le decían, a los de la sierra, los serranos. Y siempre los patrones traían a los cholos para la palana, para el riego, porque a los serranos los traían para el corte y para el carguillo de carros, pues, de caña. Y vinieron ahí donde su casa de Gilberto González, allí había chocitas de los norteños, de carricilla, de caña, sus camas eran de horconcitos, sus cañas y sus pellejos. Y pasa que la señora va a lavar como a las 5, y llegando su marido como a las 5:30, 6, pregunta por su hija. Le dice: no, ahí en la casa está. No hay. Lo comenzaron a buscar, anochecieron con linternas, se habían ido pasaron el cementerio de Calupe, no lo encontraron. Al siguiente día cerraron la compuerta de Calupe para buscarlo en la sequía, nada. Y así se quedó. Y al tiempo, los viejos, los viejos dicen que lo veían siempre sentadita arriba en la huaca, porque la huaca sur ha sido más alta. Sentadita, dice, entre las 6, 6:30. Corrían a ver, pero ni huella. Y así. Esa es la historia de la niña de Santa Rosa. De esos está en cuerpo y alma, acá en Santa Rosa.